Ɛ ɣöö ɛmɛ jiääk ɛmɛ nyɔkɛ rɔ kɛ bi nhial. Mëë jiääk ɛ ci lät 25, 7, 10 years ago. Mëë jäl mi la mi cual i̱ thar mëë jäl ɛn rɔɔdɛ. Mëë jäl ɛn rɔɔdɛ. Tëëkɛ mɛn cuɔtkɛ githaat kɛ mɛn cuɔtkɛ yath kɛ mɛn cuɔtkɛ tet kɛ mɛn cuɔtkɛ ŋu kɛ mɛn cuɔtkɛ ŋu. Ci mɛn diaal ci pua̱nykiɛn bɛc i̱ bɛc mɛn Nuääri diaal. Kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ jiäk ɛ mɛn ɛ ŋööth. Kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ jiäk ɛ ŋööth manikiɛn. Kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ jiäk ɛ ŋööth mandɔɔŋnikiɛn. Dhɔl tin ci culture Nuääri turn upside down. Ram mi la ka jiök ɣöö nɛnɛ i̱ la naath ɛ thuɔ̱rkɛ kɛ lɛw. Cu kɔn ɛ kulɛ ben find out ɛ ɣöö nɛnɛ gui la threat. Ɛ one of the threat picture mi go̱o̱r kɛnɛ. Kɛ ɣöö dee kɛ cok kär mamani of Western world dee kɛn kɛ kula ben ɛ threat. Mi ci liɛl nyimuɔɔr ɛ jäk ɛ yio̱w bä picture ɛmɛ bɛ jakä raar. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ la̱t. They know what they are doing. A ɣän bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi jiök yɛ youth malä kä state of Minnesota. My apology and my mistaken. A ɣän ni my apology bä cäŋ ni mɛn ka̱n ciötdɛ mention nyɛ nyiɛɛdi. Bä apologize. Bä apologize cäŋ ni mɛn ka̱n ciötdɛ mention kä social media. Bä apologize kɛ ɣöö ca ka̱mɛ. Kä ca ciötdɛ mention, but ka̱n ben wä ahead to elaborate it kä social media kiɛ publish it kä wä nɛnɛ i̱ cualɛ nɛmɛ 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 nɛmɛ. Ɛmɛni a tha̱a̱ŋ mɛn kä youth malä te la ruac kɛ ɣä bä lɛ kɛn a lar ɛ ram a diɛw kɛ mɔ i̱ dee a jɛn i̱ kɔn ŋäcnɛ yɛ i̱ dee ram ŋa la thok lɛ kɛn i̱ cɛ gul a jɛn a lo̱l ku kɛn a mention to me bä dhaadu. Bä bi nyɔk ɛmɛ tuaak ɔ jɛ cɛn a mention. La kɛn a mention to me kä mɛn diaal ɔ tɔ̱. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ picture bëë kä yɛn mɛn kärɔɔdun. Bëë kä yɛ kɛ yɛn kuc a thär kɛ lät kɛ jɛn 1 year ɛmɛ kɛɛliw. Mɛmɛ bɛ ben copɔ. Ni kä death ɛ wut mi la cual kɛ Chief Ron Bol kä Naath International Radio America. Kä tɔ̱tɔ̱ni cɛn kɛ nhɔk cɛn liɛŋdiɛn go̱r. Kä cɛn kɛ go̱r bä kɛ nɛn. Kɛ ɣöö la̱tkɛ ni yɛ jiäk mi la ɣän a gak kɛ jɛ kɛ kɛn mɛn. Ɔm ŋööth mɛn ɔm ŋööth kɛn a ŋööth manikiɛn kɛ ŋööth mandɔɔŋnikiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ peace kɛ kɛ. Ŋa̱r kɛn ni yɛ ŋa̱r. Yar kɛn ni your credibility dun, reputation dun. Yar kɛn kɛ go̱r yio̱o̱nikun. Kɛ ɣöö lɛ kɛn ni cua thiec kɛ thiec mi ni ɛ mɛn ci luny jɔk ɛ cia wä tekɛ guut tam ɛ thɔŋ mi ni ɛ cop dɔ ɛ ni ɛ Chicago kɛn ni ɛ ni cop ɛ la waŋ ɛ telephone. Telephone ni ci kɔk ɛ thiaŋ ɛ yɛ lɔ pɛn yiër. Nɛmɛ gɛrɛ ni yɛ lɔ tɔ̱ ilɔ ni wa dho̱o̱l ɛmɛ kɛn ni ɛn kan ɛ cop kut gan kä. A wanɛ mɔ lɛ cok ker mamɛ la cua tëëkɛ thɛk kɛ thɔn. Ciɛ mari kä mɛ tet jɛ rɔɔdɛ kuer mɛ tet jɛ kuer rɔɔdɛ mɛ. A wanɛ mɔ bikɛ yuɔp bäŋ gak mɛ ni telephone ni ku bɛ jiɛ kulɛ ben threat. Mi cɛ pak la wä cieŋ jɛ kä yio̱w yio̱w tëë la ji̱n ŋa jak yio̱w tëë 500 ɛ kɔn. Tëëkɛ picture mi cɛ thur mi nɛkɛ jɛ nɛ. Mi wee pak ciɛ dal ɛ gua yala bɛ jakä social media. Bi cu wee dɔŋ ku jiök ni jɛn, they are not joking. Because they are eager for your money. Yio̱o̱kun tɔ ŋuan la yɛn ka jäkä kɛ tɔ ti ci yɛn ka jäkä ciɛ manikun. Kun nɛ ciɛ manikɔn tin kɔn tin luäk kɔn kɛ ci kɛn kɔn ɛ cuat kɛn cuat cuat ɛmɔ mɛ tekɛ mɛ nɛ ŋööth ɔ mɛ tekɛ ŋööth mani mɔ tɛ tekɛ ŋööth ma dɔɔrikiɛn ɔ cuat cuat la kɛn ya cuat kɛ jɛ yɛn cok kär mamani tin cia kɛ wä kuɛn. Cuat cuat ɛna ni ɛ ciɛ manikɔn thilɛ jakä kɛ. Thilɛ jakä kɛ. A jɛn ku la ben a ŋua̱a̱ŋ kɛ yɛ mɔ. A jɛn ku la ben a ŋua̱a̱ŋ a yom bia nɛ jɛ rɔɔdɛ wul kuën mi kuay a thar ɛ liɛl gua̱n wee. Bɛ ji̱ kulɛ wä threat kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. A lɛ wä mɛ gul yɛn a wä kä Africa mi ci wä tekɛ good time kɛ jɛ ɛn ŋööth man ɛmɔ ɛn ŋööth man dɔɔnɔ ɛmɔ ɛn mɛn ɔm ŋööth ɛmɔ yala. Gul a duɔl lat secretly. Mɛn kualɛ lar ɛ cɛ ŋɛ danɛ wä nɛnɛ mɛ jakɛ mɛ yɛn bi yɛn a go̱r bia tɔ̱ɔ̱c raar kɛ lo̱k ɛ thia̱a̱c rɛy kal kä Gambɛlɛ. Cia bi tɔ̱ɔ̱c rɛy hotel. Kɛn telephone diaal bi ka thol kä jiɛp lial nyi manɛ ba thil jiɛp kɛl mi doth. Bikɛ wä yɔr ni duel bikɛ te ni duel bia bi tɔ̱ɔ̱c raar kɛ lo̱k ɛ thia̱a̱c. Kɛ ɣöö di riɛk kui̱c ɛ ɣöö cɛ kamera ni jɛ kɛ yan nhial duel. Ɛn bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ loc kä yɛ youth Minnesota, youth mal of Minnesota. Kɛnɛ ji̱ nyɛn nyiɛɛti. Ɛn ɣöö ram ɛmɛ ɛ totally different from you. Ɛ totally far away. Wä yɛn ca categorize kɛ jɛ, they are totally different from you. It's not you. And she will never be you. She's really totally different. Kɛ ɣöö mëë cä bi nyɔk mi kuacdɛ guic agɔaa. Kɛ jɛn nyɛ nyimaar a ŋa̱c ɛmɛ ŋa̱c jɛ jɛ kɛ ŋäc jɛ gɔaa naan. Ɛn cakɔ te kɛɛl kɛ long period of while. Ish. Tëë mi läŋ a wi̱i̱ a dhal dɛɛrɛ. Tëë mi läŋ a ben a dhal thokdɛ. Tɛmɛ lɛ ben a dhal gua̱a̱ bä gär mɛ kɛn a jɔkdɛ kɛ te kɔ̱kiɛn diaal a tɔ̱ tɔ cɛn bä mention kä social media. Cɛ lac kä nyan i̱ nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi gat kä tɔŋ yɛ liɛm. Nyäär pua̱t ma kuëë nyäär bulbul nya cuatdɛ i̱ nyäär lol tuac dä yök ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä da̱a̱n i̱ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ɣän. Go̱o̱rä ni ɣöö bä apology mɛ bä kam youth malä of Minnesota kä bä kam youth malä diaal kä North America bä. Kɛ ɣöö cä ciöt mi la cɔal kɛ youth cä mention i̱ ben dho̱o̱ cɛ wä tekɛ 10,000 lek mi cɔal kɛ Minnesota. Ɛ ɣän ni my apology. My apology. Mɛn dɔ̱ŋ diɛ kulɛ nyɔk kɛ lär kɔn ɛ diaal tin la graphic ni ta̱a̱ rɔ puɔ̱n ni a ŋuɔ̱n kɛ. Te ni kɛ kulu before. Go̱o̱ri ɣöö biɛ ka̱m ci bɛ rɔn bol. Ji̱n ciek ɛmɔ, ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ, ji̱n wut ɛmɔ. Ɣän la ba ben tekɛ my second look into the something. A mëë cia ciötdɛ mention cäŋ ɛ dan duŋ cä cu wä kɛ thokdun. Dee ciötdɛ yupɛ mention cäŋ ɛ dan. Bɛrɛ cua riɛŋ mi pɛn a ral anɛ kɛn a nyal pua̱t ma kuɛ. Kä jiök ɛ kɛ tet i̱ cua lɛ nyɛm. Kuɔ jɛn lɛ kɛn dia cäät a la thuɔ̱k lakin mëë ca ben way, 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 way far different. A wä la ba ben tekɛ second thought kä ɣöö, am I gonna reveal this? No. Let me take a look again. But kɛ ɣöö tëëkɛ ti löökä. Kä mi nɔm ŋööth, kä ŋööth manikiɛn. Kä ŋööth mandɔɔŋnikiɛn, including you, yɛn cokɛr mamä ni tin kuɛn kɛ bä. Kɛ ɣöö cia lesson dun ti yɛn a learn through stuff diaal tëë ci tuɔɔk from 2019 a bä cɔr. Ci too many of stupid thing cikɛ tuɔɔk. Thar cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiök. Wäth cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiök. Mi cual i̱ thi̱n cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiök. Mi cual i̱ thi̱n cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiök kɛn a thar a kɛɛl kɛ cul a kɛɛl kɛ everything. Cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiök. Kɛ kɛn ti kualɛ lo̱k kä ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱r yɛn ca̱r in a gɔaa. Kɛ ɣöö gaat ti ti wa kuɛn ti mi nɔm ŋööth ti̱ti̱, ŋööth manikiɛn ti̱ti̱, ŋööth mandɔɔŋnikiɛn ti wa kuɛn ti kɛ too dangerous. Kɛ yio̱w ti ci lät ji̱ raan. Ci kɛn ya 35 ce̱tkɛ mɛ la ɣän a lar nyiɛ maar. Yio̱w ti ci lät ji̱n kɛ tetdu ti jiäk kä rat tädiɛn gölä. Ala ji̱ a muɔckɛ ni kɛ kuth dhieec. Muɔckɛ ji̱ ni kɛ kur ŋuan. Kä keni kä la̱t bakä wä päkɛ yio̱w bucni bikɛ wä pa̱t wäkɛ ni kä 40,000, 50,000. Ti ci liɛl nyiman dee mi tekɛ mɛmɛ bɛ li̱wä. Ɛmɛ ɛn ɔm ŋo̱o̱th ɛmɔ. Ɛn ŋo̱o̱th man ɛmɔ. Ɛn ŋo̱o̱th man dɔ̱ŋ ɛmɔ. $500. Cäŋɛ ni a governor duŋ Ethiopia, dhɔr la cɔal kɛ Gambɛlɛ. Cɛ kuth dhieec cä kɛ käp. Salary ni kiɛn kɛn governor diaal kä region diaal ti ɣeeti kä Ethiopia kɛ 35,000 birr. A jɛ limitation yɛn kɛ 35,000 birr. No more than that. A jɛn ma thiec a go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Mɛn ba nhial kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th a duŋ ti̱i̱t ɛmɛ dhuɔ̱t wä bä apologize. Kä youth malä kä North America, especially the youth malä of state of Minnesota. Kä wä cä finger pointing cä nyuɔth yɛ. Ɛ ram ɛmɛ mɛ ja̱a̱l kɛ thar ɛmɛ. I̱ ja̱a̱l rɛydun. Ɛ ram mɛ ja̱a̱l kɛ thar ɛmɛ. I̱ ja̱a̱l rɛydun i̱ ca yɛ kac raan. Ɛ lar baŋ i̱ raadɛ ca nɛy kac raan. I̱ ciɛ nyimaar cikɛ nɛy kac raan. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ ɣän ni tit kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar i̱ kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ ɣän ni. Bia kua̱ careful. Bi yɛn kua̱ careful nyimaar. Ku yɛn ɛ careful kɛ dhɔɔl. Kuan a careful kɛ dhɔɔl. Dhɔɔl go̱r kɛn i̱ yio̱kun. Ca la̱t kɛ gɔaa. Tekɛ jiök duŋ thil i̱ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ben mi bi mi kulɛ rɔm ni yɛ. Kɛ ɣöö cä rɛ mi rɔm kɛ ni yɛ. Ani ɛ mi ci Kuoth rialikä ba yɛ rɔm kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thil i̱ cieŋ mi dia jiɛn kɛ yio̱o̱k kɛ rɔm ɛ ji̱ kuɛɛn ɛ ji̱ lɛɛl ɛ ŋu lɛɛl ɛ ji̱. Kɛ yio̱w lɛ la̱t kɛ bɛc in ɛn ɛ ti̱ni. Ɛ ɣän i̱ ci Kuoth la̱th ni jɛ lɔɔcdiɛn kɛ ɣöö bɛ lɔɔcdiɛn jaak kɔc ci kɛn yio̱w tɔ bi tim kɛ ɣöö thil tëë nɛy ti ŋuan te dee thil ɣöö ba kä ŋa̱c. Mɛn kuacä la lar ɛ yɛn pa̱nykun duŋ thil ɣöö kɛ yɛn Ethiopia ni yɛn mɛn ɛ ŋööth. Ami yɛn mɛn ɛ ŋööth kɛ ŋööth manikiɛn kɛ ŋööth mandɔɔrikiɛn tɔ duŋ thil ɣöö kɛ yɛn Ethiopia. Yio̱w rɛ la ka̱m kɛ ji̱ tɔ ɛ cok kɛr mama kä Australia kä Canada kä Europe kä Australia kä United States. Deri tha̱a̱ŋ kɛn ɛ invest deri lat business. Kɛ ŋäc yɛ ti̱i̱ kɛ mɛn. Kɛ mɛn ku tɔ̱tɔ̱ mi wä cok kɛr mama gɛ wä ŋa̱c run. Yala bɛ jɛ lo̱k kiɛ puɔ̱nydu bi cok kɛr mama wä ba̱ny piny. Kɛ ŋäc yɛ ti̱i̱ kɛ mɛn. Kɛ cok kɛr mama mama ciɛ bi wä dap gat. Cikɛ kɛn diaal wä dap kɛ yɛ tɔ̱ni. Riwdiɛn diaal ci tha̱a̱ŋ kɛn ŋuɔ̱tni kɛ 2020. Ci tha̱a̱ŋ kɛn ŋuɔ̱tni kɛ 2015. Ci tha̱a̱ŋ kɛn ŋuɔ̱tni kɛ 2000 in particular. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nɛn a bɛ kɛn ni. Thöpɛ ni my apology kä youth malä kä North America, as well as youth malä dhɔr mi la cɔal kɛ state of Minnesota, as well as my niece. In ca categorize wa i̱ ɛ jɛn kä ci ɛ jɛn. Totally far different. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ. Ma thɛnyɛ go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiam wut kɛ mi la cɔal kɛ General Gatdet dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛla Ethiopia, General Gatdet. Ɛn ma yiër mi la cɔal kɛ Kolä kɛnɛ gat kɔn kɛɛl. Ma General Gatdet gat ŋuɛn yel. Mi ci kä nhɔk ni ɣöö ba mac ni a pul a tɔt a naan pi̱w ti tɔt a kɔn a dee gaat maath kɛ kɛ a lo̱k liɛliɛn ɣöö wä kɛ mac kä Kolä kɛ yɛ kɛɛl. Ma leave them alone. Leave them alone, General Gatdet. Wiaa kä Kolɛ. Wiaa kä Kolɛ. Mi ca nhɔk a kɛn a wuɔl a tɔt a naan. I̱ bi kɛn pi̱w kɛ lɔ nyɔt kɛ ruacni kɛ biëëth kɛ rɔmacni kɛ buɔyɛni kɛ cibani. Pi̱w ni dee wulɛ math a gaat yɛr kɛn kɛ. Lo̱k kɛn wä mät kɛn rɔɔdun yɛ. Ma wiaa ma yɛ kä Kolɛ. Ɛ liɛliɛn tey kɛn ji̱ ŋuɛny ŋɔɔth. Ɛ liɛliɛn tey kɛn ji̱ ŋuɛny ŋɔɔth ko ca jɔɔc ɛ ɣöö pay na pay mac däk pan kä jɛ kä Makɔt mac ɛ di̱i̱t ɛ wa dee liɛl pay ɛ däk ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö mac ca mac ci rom ci rom kɛ jɛ lil ɛn tɔt ɛnan ɛ tɔ jɔɔk Makɔt kɛn ɛ ma la cual kɛ kɛc lil ɛn tɔt ɛnan yiër Makɔt ɛnan. Mac mëë ci rom ci rom ci rom. Cukɛ kulɛ tuɔl. Lo̱k kɛn wä mat kɛ rɔ rɛy mac ɛ ci liɛl pɛnyɛ kä Makɔt kä Kiir Ɛmbɔ. Kukɛ lɛ wä mac ni ɛ pul ɛn tɔt ɛnan ɛ te thar wec ɛn dee dholi kulɛ maath kɛ pi̱w kɛ. General Gatdet. Ciɛ dee cu ŋa̱c inɛ tɔ̱ kɛ nɛy ti jɛ liɛl yɛn käny. A ɣän i̱ wiaa kä Kolɛ mac ɛ jɛ. Bä ruac kɛ kä kɛn thuk tiec ni Nuääri diaal kä liɛŋ kɛn ɛ bä. Kä ruacni te go̱o̱r yɛn kɛ tɔ̱ kɛnɛ gɔ̱ɔ̱rni kɛ tueethni buɔyɛni. Ɛ nyɛɛnɔ kɛ rɔmacni. Ko̱o̱ŋ gɔ̱ɔ̱r ɛn daan kɛnɛ ko̱o̱r ɛn daan guayɛ ɛlɔ̱ŋ. Bä kɛ thiec kɛ thuk tiɛny ni Nuääri diaal. Gari kɔakɛ buɔyɛni. Kɔakɛ tueethni buɔyɛni da̱a̱r rɛw. Ɛ yɛ community a tekɛ tueeth buɔyɛni da̱a̱r rɛw. A tekɛ ruacni da̱a̱r rɛw. A tekɛ rɔmacni da̱a̱r rɛw. A tekɛ cibani da̱a̱r rɛw. A tekɛ ko̱ri da̱a̱r rɛw. A ka kam kɛ General Wican ba. Ba Kolɛ kulɛ wä mac ba kulɛ tɛrɛ cä nööŋä ni ba liɛl yɛn kulɛ baŋ kɔk ka Gambɛl. Yɛ lac kä nyan ɛ nyɛn yäär nyɛ wuɔr ba̱ny jal pay dhuɔr cä ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ nyɛ liɛm. Nyäär puɔt ma kuëë nyäär bulbul nya cuɔtdɛ. Nyäär lul tuac dee jiök. Ɛ ɣän ni ɛ ji̱ ŋuäny ŋɔɔth ɛ kä tey. Gatdet. Ɛ ji̱ ŋuäny ŋɔɔth tey. Kɛ wä Nuäärä cɛ wi̱cdɛ dia̱ carɛ, wi̱cdɛ cɛ jɛ dia̱ carɛ. La buni jɛn kɛ laat ti ŋuam ŋuam ti ci thi̱n mɛk cɛ wi̱cdɛ dia̱ carɛ. Mayɛ ca ben däk ɛ kä mayɛ mɛmɛ ca däk Kiir Ɛmbɔrɔ ciɛ jɛn mayɛ go̱r kɔnɛ. Cukɛ kulɛ tuɔl pal pal kɛ yɛ may Kiir Ɛmbɔrɔ. Kukɛ lɛ wä may kä ŋueny ŋɔɔth yom math thakä. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ni yɛn Nuääri diaal kä Australia kä Canada, kä Europe, kä United States of America. Canɛ tueeth buɔyɛ ni kɛnɛ rɔmac ni kɛ gɔri kɛ köri. Canɛ kɛ jɛ kä General Wican kɛ ɣöö mac köölɛ bɛ liɛl pɛny walɛ. Ca tok kɛ puc ala ka nööŋ kɛ kɛn duɔth kɛ cuɔp kɛ diɔ̱k kɛn cor kɛn cuuri kɛ ti ce̱tkɛ leek kɛ ti ce̱tkɛ jɔak a rɛc kɛn thuɔk. Ma ya wee tɛm cua ya ɛn ni ɣän a liɛl yak. Yɛ cuɔk kɛ rɛ thɔ ya vɛl a cuɔk. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö kamɛ General Gatdet dätɛn ɣöö ma yɛ köölɛ. We will do what we can kä wä ba yɛ moc kɛ buɔyɛni. Ba yɛ moc kɛ rɔmaani. Ba yɛ moc kɛ gɔɔri. Ba yɛ moc kɛ kuri. Kä bia yier ɛmɔ macni kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ carɛ kɛɛliw kɛ tecdɛ kɛɛliw kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ kɛɛliw. Ɛ ji̱ ŋuɛny ŋɔɔth. Ɛ ji̱ kuɔl a wan. Ɛ ji̱ ŋuɛny ŋɔɔth. Ɛ ji̱ kuɔl a two. Ɛ ji̱ ŋuɛny ŋɔɔth. Ji̱ kuɔl a three. Ɛ ji̱ ŋuɛny ŋɔɔth tey. A kä tey. Gaat tɔ̱tɔ̱ bi kɛn pi̱w kɛ kulɛ jiäkni pi̱w tɔ̱tɔ̱ mi nyɔt kɛn kɛ pi̱w tɔ̱tɔ̱ tɔ kɔn tɔ thaar ŋuɛny ŋɔɔth mi nyɔt kɛn kɛ kɛ gɔri kɛ rɔɔcni kɛ everything bi gaat kulɛ wä ma̱a̱thnikä. Mɛ ma yɛ wec jɔ, mɛ ma yɛ wec jɔ, bia kulɛ ma nhiɛn o. Mɛ gua yɛ nyɔŋ, bia kulɛ ma ɛ liɛl jiök, ɛ liɛl jiök. Tëëkɛ dhol ben tiɛw mɛ kui̱ lɛ kɛt kɛ dhɔr mɛ la cual kɛ ŋa̱t. Dhɔr mɛ la cual kɛ Kinyɛ, kä Yipo Kinyɛ. Kunɛ lɛ, mɛ di nɛy thi̱n kɛ early 90. Nɛ guilɛ na li̱w ɛ tok. Ɣöö ɛn gat ɛmɛ ma yɛn cieŋ ɣöö mɛ ma yɛn cieŋ ɣöö bia wilɛ ma li̱el ɣöö. Ɣöö ɛn gat ɛn yɛn ɛn bia wilɛ ma li̱el jiök li̱el jiök. Nɛ guic mɔ kɔn ji̱ keny ti ŋa̱c kɛ kiɛtɛ. Kɔn Gaa-jaak ti ŋa̱c kɛ kiɛtɛ gɔaa la li̱w kɛ tok ɛ dee wä cuɔ̱ɔ̱ŋni. Wä wut kɛ cieŋ wä yɛ wä lar yɛ kɛ thok diɛn ɛnan yɛ ciök kɛ rɛ thok. Ya pɛn ya cuɔ̱ŋ ya ɣöö ɛ ma yɛn yɛn ɔn bia wilɛ ma li̱el jiök li̱el jiök. Ɛ kɛ mɛ li̱el jiök. Kɛn ji̱ ŋuɛn yɛl tiɛmɛ ni aŋa tɔ̱tɔ̱. Tɔ ku kɛn yiëëriɛn lɛ yar tɔ̱nɛ. Tëëkɛ kɛn go̱o̱r bä lat kɛ thoŋna kɛ thoŋna na bɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ math kɛ jɛn go̱o̱r ɛ ɣöö bä ka̱m kɔn kɔn Nuääri. A ciɛ maar ca lat pan kɛ jɛ kä My Nile Radio News. Kuanɛ riet ti ci thi̱n mɛk kuanɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Riet kä ɣöö bum kɔn riet kä ɣöö ti nɛmɛ nɛnɛ a wunɛ kuanɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci kɛn thi̱n mɛk kɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ kɔnɛ. Kɛ kä run ti cuɔp kɛ wäl diɔ̱k ti̱ti̱. Riet tɔ̱tɔ̱ ci kɛn thi̱n mɛk thokdan. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th naŋ kɛ kɔn thi̱n ɛ kɛn. Lat kɔn ni kɛ kɛ thok kɛ thok lat kɔn ni kɛ kɛ thok lakin thilɛ kɛ action. Kä kɔn tɔ̱ ti kɔn kä refugees. Kä kɔn tëëk mi tëëk kɔn ala kɔn tëë dan a lɛl nɛnɛ. Forget about that. That doesn't work. That's not good. Ci na kac diaal kac i̱ kɔn a tin nɛ inɛnɛ kä tɔ̱ kä refugees camp. Riet tɔ̱tɔ̱ kuanɛ kɛ päl. Lɛl ɛ wi̱cdan lɛ car agɔaa. Ɛ jɛn ci liɛl lun mac lo̱k wä yɛn kɛ General Gatdet wä yɛn kä ŋa̱t wä yɛn kä ko̱l lɔ yɛn lɔ mac jɛ pi̱w tɔ̱tɔ̱ rɔ kɔn. Kä ŋäc yɛn ɛ bun na kɛ mac Kiir ɛ buɔ̱r pan kä jɛ. Cu yɛn ben Kiir ɛ buɔ̱r lo̱k. Ma waku na lɛ jiɛn la wä na kä ko̱l ɛ cia do̱r lɔ pal ma yɛn waŋ ŋuɛc ŋɔɔth, you motherfucker. What wrong with you people? Ti lɛ kɛn go̱o̱p la lɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thok rɛɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ma thecä dɔ̱diɛn bä bɛ nyɔk kɛ loc nhiamdun bä yɛn mi nɔm ŋööth yɛn ŋööth manikiɛn. Yɛn ŋööth mandɔɔrikiɛn a wuni. Can ti̱ti̱ duŋ thil i̱ ɣöö kɛ yɛn stupid kä brain. Mi thil i̱ ɣöö kɛ yɛn stupid kä brain. Can ti̱ti̱ ti la raan wi̱i̱ a kuɛn kɛ ti. Dee raan lat kä mi gɔaa. Ku yɛ la jäl i̱ East Africa i̱ ɛ tiɛl i̱ ɛ wuɔt. Yio̱w diaal ti kɔn ti kua la ka̱m wi̱i̱ Google jal kä Nairobi, wi̱i̱ kä Kampala, wi̱i̱ kä Cairo, wi̱i̱ kä Khartoum, wi̱i̱ kä Addis. I̱ ci ti̱i̱l. Ciɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö yio̱w tɔ̱tɔ̱ bɛ tëë gua̱a̱th bikɛ ŋuɔk thi̱n ɛmɔlä. Ci dee cɔl i̱ Kuoth ɛma. Ci dee yiɛth in cot i̱ piny a. Gua̱di̱n dit Kuoth ɛ jiäk i̱ gua̱di̱n. A lɔcdɛ cɛ woc kä ɣä cɔ kɛr ma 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 ma. A lɔcdɛ cɛ woc kä ɣä. Yio̱w te te gua̱di̱n ka̱n kɛ mi jek. A lɔc cɔ kɛr ma ma cɛ woc kä ɣä. A cäŋ bɛ ŋa̱c bä ta̱a̱ kɛ mɛn diɔ̱k kɛnɛ mɛn ŋuan. A gua̱di̱n a lɔcdɛ cɛ woc kä ɣä. Mi cia Kuoth thiec inɔn dee Kuoth a ka̱m yɛ. Ku Kuoth ca lar i̱ thiec ɛ ba ka̱m ji̱. Dɔ̱ŋ thi̱i̱kä ba lɛp liɛl nyimuɔɔr. What wrong with you people? Huh? Ala ɣöö ku yɛlɛ ai ai ku yɛlɛ kuet ni jɛn dɔɔr kuet kuet yɛn a dɔɔr ala ɣöö i̱ a dɔŋ a tetdä kɔt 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 ku yɛlɛ a kuɛt ni jɛ dɔɔr a ɣöö biɛ yio̱o̱ töl. Bi cuk kär ba liɛl tok kɛ dee guic tëë kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nap dee raan raan lät business mi tɔt mi gɔaa. Kä lät ni Kuoth a thiec i̱ gua̱di̱n a lɔc cok kär mama ca woc kä kä Australia, kä Canada, kä Europe as well as United States. Nɛy tin tek nɛy tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ɛ ta̱a̱ pa̱ny, they did not talk to bullshit ɛ ta̱a̱. Lɛl kɛn ɛmɛ lat ɛmɛ pal kɛn dämɛ. Ku ŋäc raan ɛ thilɛ wat ɛmɛ te raar. Mi cu Kuoth ɛ lep rɔ̱thɛ, mi cu Kuoth ɛ lep rɔ̱thɛ, mi cu Kuoth ɛ lep rɔ̱thɛ kɔk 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 kɔk. Ɛ ciɛ nöŋ cok kär mama mi yi ŋuɔ̱ɔ̱ni kɛ 2000. Mi yi ŋuɔ̱ɔ̱ni kɛ 1999. Mi yi ŋuɔ̱ɔ̱ni kɛ 1998, 27 years ago. Mi yi ŋuɔ̱ɔ̱ni kɛ 1997, 28 years ago. Ɛ cɛ ben go̱r ben ŋä kuɛn ca thuɔ̱k cɛ ŋä lep rɔ̱thɛ. Kɛ ɣöö kɛn 500, kɛn 600, kɛn 800. Thilɛ mi pen kɛ ben kä ji̱ thilɛ. Deri ŋa̱cni yɛ cu Kuoth lep rɔth. Lakin lɛ Kuoth ɛ wee lep rɔɔdɛ, lep rɔth kɛ yɛ. Bia kä wä nyɔt kä rɛc ci ri kɛ duŋ ciek kɛ dan ɛ wa ya nyɔt kä rɛc kä räŋ. Ciek ben tiɛ wee ca lom ɛ wut ji̱ kɛny dɔaar ɛ yɛɛr. Wee jɛ jek kä raayɛ kuɛ lɛ jek kä raayɛ. Ɛn yɛ wula diɛl guɛy yɛ wä gar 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 yi diɔr min wä rɛ tuk lä ni. Ayu wä muc kɛ tɔt tɔt ayu wä yu ayu wä yu mɛ ayu ayu. Gar nyi diɔr cu ni fɛl kɛ jiɛn. Aŋu bä ciek mɛ. Tëë nyin ŋä yi nuɛn ŋä rɛy. Ɛn o ya thiam piny kurɛ. Here we go. Ti kɛ kɛn gup lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ kɛ ɣöö cia kɛ nuɛn ŋä rɛy. Kɛn ciek kɛ mɔ kɛ jɛ kɛ yala. La jɛ cua lo̱k i̱ ɣöö bi mi thuɔ̱k i̱ bɛ jɛ lɛt kärɔɔdu. Ɛ jɛn jɛɛl ɛn dhɔr mi la cɔal kɛ Kenya, Uganda kɛ Khartoum mi kɛ Cairo tɔ kɛɛl. Jɛɛl baŋ kɛ yio̱w ma dɔŋ. Ci rɔɔdɛ päl piny dee rɔ wä lat business kä Gambɛla. Kä Gambɛla jɛ la ciɛndan ɔ ti kɛ kɛn wä bä lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.